Бакъ Зерэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏащ. Нобэ адыгэбзэр щрагъащӏэм зыхуэзэ гугъуехьхэмрэ проблемхэмрэ тепсэлъыхьынущ. Сэлам гуапэ фызох, мыдей щӏэсхэми екӏуэкӏыу къыщӏэкӏыжауэ конференцэм хъуакъым ара макъыр? Иджы мы конференцэр къызэзыгъэпэщахэм, мыбы хэлӏыфӏыхьахэм псоми фӏыщӏэшхуэ хузощӏ. Мы Псом япэрауэ, къэрал зырызым къикӏауэ, бзэ зырыз яӏурылъу, псори мыадыгэбзэу, си бзэм къытепсэлъыхьу, си анэдэлъхубзэм къытепсэлъыхьу, мыбдей зыхуэсахэм фӏыгъуэр Алыхьым къахуищӏэ. Ар зэи дэ тщымыгъупщэн ӏуэхущ мыбдеж щекӏуэкӏар. Иджы мыбы ӏэджэми утепсэлъыхь хъунут. Къызэрыщӏидзэрэ куэд ӏей жытӏэным и куэдыр хэщӏащ, куэд тепсэлъыхьащи, ахэр къыщӏэздзэжурэ сэ мыбдежым дей къэзмыгъэбэтэжуэ, ар зэрекӏуэкӏам, мыбдей кърикӏуам тӏэкӏу нэхъ и гугъу сщӏынщ. Псом япэу жысӏэну сызыхуейращи, ди мыбы къалэн зытӏущ зыхуигъэувыжауэ щытащ мы конференцэм. Езым къалэн зытӏущ къищтауэ щытащи, япэ дыдэ итар анэдэлъхубзэм гу лъегъэтэн, абы и пщӏэр къэӏэтын, ар иджы анэдэлъхубзэм дауэ гу зэрылъебгъэтэнур, абы и пщӏэ къызэрыпӏэтынур. Мыбдей Апхуэдизу гулъытэ щигъуэтащ анэдэлъхубзэми, апхуэдизу пщӏэ щигъуэтащ сэ си бзэм, си шэрджэсыбзэ, къэбэрдеибзэ, адыгеибзэм, си анэдэлъхубзэми, тӏэкӏу сыщышынэжу щытщ мыпхуэдиз гулъытэ зэригъуэтам щхьэкӏэ. Мыбы игъуэта гулъытэр мыбдей дызэрызэхуэсараӏым. Мыбдей дызэрызэхуэсар, мыбы дызэрытепсэлъыхьараӏым, мыбы дызэрытепсэлъыхьыжынура. Мыбы лэжьыгъэр, проблемэхэр къызэрыдгъэнэӏуара, проблемэ къэдгъэнэӏуахэр аткӏэ дэ лэжьыгъэу къызэр, аткӏэ хэкум зэрыбгъэдэтлъхьэжынура, ар аткӏэ къызэрыдгъэлъэгъуэжынура, щӏэблэм зэрыбгъэдэтлъхьэжынура. Ар апхуэдизу куэдщи, абы хуэдэу куэду лэжьыгъэшхуэ щызэфӏэкӏащ мыбдей. Абы зыгуэр хужытӏэжыну, зыгуэркӏэ дымыарэзыну, абыкӏэ хуитыныгъэ зыми диӏэкъым. Мыр апхуэдэу лэжьыгъэшхуэ, лэжьыгъэшхуэу щыт, сэ мыр си лэжьыгъэу щытщи, мыр къызэбгъэпэщыну гугъу дыдэу зэрыщытыр къызгуроӏуэ. Иджы псом япэрауэ мыпхуэдэ къыпхузэгъэпэщыну пӏэрэт Къэбэрдейм? Дэни къыщыпхузэгъэпэщыну къыщӏэкӏынщ яужь уихьэмэ. Ауэ мыр гугъу хъунут дэ дыдей. Дэ мыр мыпхуэдэ хасэкӏэ къызэбгъэпэщыну, ар дэ тщыщ къэпсэлъами жиӏащи, тӏэкӏу нэхъ гугъу хъуну къыщӏэкӏынт. Ауэ мыбы щӏэ, иджысту щӏэсым хуэдиз зы тхьэмахуэ кӏуэцӏкӏэ адыгэбзэр я лэжьыгъэу, адыгэбзэм тепсэлъыхьын къудейуэ щымыту, ар методикэкӏэ къагъэлъэгъуэжрэ щӏэблэм бгъэдалъхьэжу, апхуэдиз зы тхьэмахуэ кӏуэцӏкӏэ пхузэхуэшэсыну Налшыч дей, псори адыгэ защӏэу. Абы зыри гъэщӏэгъуэн хэлъкъым. Мыр дэ ди лэжьыгъэура, дэ дыдейкӏэ, Къэбэрдейм дейкӏэ, абы зыри гъэщӏэгъуэн хэлъкъым. Ар щӏэгъэщӏэгъуэн, щыгъэщӏэгъуэныр мис мыбдей. Тыркум и демократиер здынэсам, мы Тырку къэралыгъуэм сэ фӏы дыдэу слъагъум, къэралыгъуэм демократиешхуэ зэриӏэм, ар зэрызиужьам и нэщэнэщ мыр мыбдей дызэрызэхэсыр. Иджы ар апхуэдэ дыдэу мыбы щыпсэухэм зыхамыщӏэнкӏэ хъунщ, дэ цӏыхум ди хьэлщ, дэ ди щэнщ, мыр сыт иӏыс къэмыхъум тӏэкӏу дымыарэзыуэ, сыт къэхъуми дымыарэзыуэ. Алыхьым шыкур хуэдмыщӏу, мыбы дыкъэсащ, мы къомыр жыдагъэӏащ жыдмыӏэу, тӏэкӏу дымыарэзыуэ ди хьэлщи, тӏэкӏуи дыщӏэмыарэзыжынкӏэ хъунщ, ауэ уи имыкъэралыбзэу, Къэкӏуауэ ябжхэм ейм мыбы сыт хуэдизу фӏыуэ ущымытми, сыт хуэдэу фӏыуэ укъамылъагъуми, абы теухуауэ конференцэшхуэ си нэгу къысхущӏэгъэхьэкъым Налшыч, сыт хуэдэ лъэпкъым къыхэкӏами дунейпсо конференцэ, ар мыадыгэбзэу, мыбалъкъэрыбзэу, мыурысыбзэу абы щебгъэкӏуэкӏыну. Дызэзэуэжынт, зыщӏэтхьэлыхьыну жытӏэнт, ар ддэнут, ар хэтыт зыдэнур. Иджы мыр къытхуида, мыпхуэдэу дызыхигъэса, мыбы Урысейм я посол. къыдбгъэдыхьа, я атташер къыдбгъэдыхьа, фи гум илъыр сыт, мыр зытеухуар сыт, уэ уи еплъыкӏэр дауэ, фыкъызэрызэхуэсар сыт жиӏэри, апхуэдэу псалъэ дахэ куэд абы мыбы щыпсэухэм щхьэкӏэ, а Урысейм къикӏа атташем, а Урысейм къикӏа лӏыкӏуэм жиӏати, мыбы фӏы дыдэу мы шэрджэсхэр зэрыхэз, адыгэхэр, си лъэпкъыр хэзэгъауэ мы Тыркум пщӏэшхуэ яӏэу зэрыхэсыр, мыдей зэрыщыпсэур, мы Тырку къэралыгъуэр зыухуэхэм, и экономикэр зыгъэкӏуатэхэм мы сэ си дэлъхухэр, си шыпхъухэр зэрыхэтым абы фӏы дыдэу гу лъызигъэтыну. Сэ ар икӏи сщӏэрт, ауэ ар урысым жиӏэу, ар урысым къызэрыбгъэдэкӏар сэ егъэлеяуэ си гуапэ хъуа. Ар иужь къыкӏэлъыкӏуэу, мы конференцэр къыщызэӏуахым щыгъуэ икъукӏэ егупсысауэ, псоми мы Къэбэрдейм къикӏахэм ди гуапэ хъуауэ, щыгъуэ дакъикъэкӏэ къыщӏидза Къэжэр Альберт теухуауэ. Ар апхуэдизу дэ гущӏыхьэ къытщыхъуащ а щӏалэр дунейм зэрехыжар. Апхуэдизу дэ зыхэтщӏати, ну, мыбдей ар къыщаӏэтынуи, ар апхуэдэу ящӏуи тщӏакъым. Ауэ Къэжэр Альберт здэкӏуар, здэкӏуам Алыхьым щигъэтынш, здэкӏуар нэхъыфӏу Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Алыхьым и унафэм дэ зыгуэр тежетӏэжыхьыну аракъым, ауэ Къэжэр Альберт адыгэм къыхуищӏэм хуищӏэм хуэдиз, и цӏэр къыхимыгъэщу, езым апхуэдэу зимыгъэпӏийуэ хуищӏэм хуэдиз хуэзыщӏэ иджыпсту зыри къытхэттэкъым. Щыхуищӏэр Къэбэрдейм дейтэкъым, щыхуищӏэр Москва законкӏэ пхригъэкӏыурат. Ар апхуэдизу дэ дыхуэныкъуэщ, апхуэдизу апхуэдэ адыгэ абдей дыщыхуэныкъуэти, мис апхуэдэ къытщыщӏат. Сыт тщӏэн ар къэхъуа? Сирием теухуауи, адыгэбзэм теухуауи, абы Сирием и цӏыхухэр къишыжыным теухуауи, дэ ди законым пхригъэкӏыным теухуауи, нэхъыбэ дыдэ зыщӏу щытар, гъэпщкӏуауэ, къэдыгъуауэ нэхъыбэ лъэпкъым хуэзыщӏу иджыпсту къытхэтар а щӏалэрат. Алыхьым фӏыгъуэ къыфхуищӏэ, ари гу лъыфту, абы щхьэкӏи псалъэ гуэр зэрыжыфӏар. Адэкӏэ жысӏэну сызыхуейрат, мыбы лъэпкъ зырызым къикӏами, тыркубзэкӏэ къэпсэлъахэмкӏэ къыщӏэздзэнщ, мыр тырку къэралыгъуэу щыщыткӏи, ахэр апхуэдизу зэгъэпэщауэ, ахэр апхуэдизу къыхэщыпыкӏауэ щытти, мы конференцэм икъукӏэ зэрызигъэхьэзырар уигъэлъагъут. Зырызыхыу къыхищыпыкӏауэ абы иджы тэрмэш щащӏым щыгъуэ седаӏуэти, дэ дызэлэжь дыдэхэрат, дэ ди проблемэхэрат ахэр зэрызэлэжьри, ахэр фӏы дыдэу захуагъэхьэзырауэ щытт мыбы, мыбы щекӏуэкӏыр жаӏэну загъэхьэзырауэ щытт. Иджы абы нэмыщӏкӏэ адыгэбзэм елэжь нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм щыпсэухэр, щыщхэр, щӏэныгъэрылажьэхэр къызэригъэблэгъар егъэлеяуэ ди гуапэ хъуа, ди гуапэ хъуу къэмыну, нэхъ ди гуапэжыр ахэм фыкӏэлъыплъу, ахэр къевгъэблагъэу, ахэр ди утыкум къызэришар, дэ зэрызэхэдгъэхар, зэрыдгъэлъэгъуари, ари ди гуапэ дыдэ хъуащ. Ар фӏы дыдэу конференцэм къехъулӏащ. Мыбы, ну, си гуапэкъым бзэ зырызкӏэ, сыт хуэдэбзэкӏэ адыгэбзэм зэрытепсэлъыхьыр, адыгэбзэм адыгэбзэкӏэ утепсэлъыхьын нэхърэ нэхъыфӏ зыри щыӏэу къыщӏэкӏын, мыр Алыхь ӏуэхукӏэ къэхъуауэ, дэ ди зэран гуэри хэлъу къэхъуами, апхуэдэущ иджыпсту щытыкӏэр зэрыхъуари, сэ фӏы дыдэу къызгуроӏуэ, мыбдей зыхуэсар псори адыгэбзэм тегузэвыхь, адыгэбзэм и къэкӏуэным иригузавэ цӏыху зырызыхыу къыхэшауэ зэрыщытыр. Мы Къэбэрдейр тӏэкӏу нэхъыбэ дыкъикӏауэ щӏыщытыр, мыр дэ ди ӏуэху дыдэу къыдолъытэ, фи проблемэр дэ ди проблемэу, фи гузэвэгъуэр дэ ди гузэвэгъуэу, дэ зыгуэр щхьэщытхын хуей ди гугъэу, мыр дэ зэфӏэдмыгъэкӏмэ, дэ дыдейкӏэ ар нэхъ ӏеиж хъун ди гугъэу, мыр дэ ди ӏуэхуу къэтлъытэри тӏэкӏу нэхъыбэу дыкъэкӏуа щӏэхъуар аращ. Иджы мыбдей сэ къэсша цӏыхухэм, сэ си гъусэу къэкӏуа цӏыхухэм дэтхэнэ зыми мы конференцэр зэрекӏуэкӏыну щытыкӏэр, гъэувыкӏэр тӏэкӏу, ну, мыпхуэдэу щытынуми, нэгъуэщӏ зыгуэру щытынуми, занщӏэу тщӏэтэкъым, амыхъумэ, мыхэр псори егъэджакӏуэщ мы си гъусэхэр. Зырызыхыу къыхэша егъэджакӏуэщ, мыпхуэдэ куэди иджыри къыпхуэшэну щыта. Иджы мыбы щӏалэгъуалэхэм ящхьэщыт, сабийм ящхьэщыт, ябгъэдэт, щӏалэгъуалэм ящхьэщыт щӏэныгъэрылажьэхэр, егъэджакӏуэ адыгэбзэм и адыгэ әдебиятым егъэджакӏуэхэращи, мыбдей адыгэбзэм сэ сыадыгэщ жиӏэ къудеймэ, сэ мы адыгэбзэм сыхуейщ, мыр симыӏэу сыпсэуфынукъым жиӏэ къудеймэ, сэ мыбыхэм псоми дерс ирезгъэтыну сыхуейт, иратыну хьэзыру къэкӏуахэт. Икӏи зы сыхьэт закъуэкӏэ загъэхьэзыратэм, щӏалэгъуалэм и пащхьэ ибгъэуватэмэ, адрей сыхьэт къыкӏэлъыкӏуэхэм, къыкӏэлъыкӏуэм ахэр зэи мыадыгэжу щымытыну, апхуэдэу ящӏыфыну хьэзыру къэсшат мыхьэр. Ауэ просто мыбы и екӏуэкӏыкӏар тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытауэра, ауэ апхуэди фэдгъэлъагъунщ. Апхуэдэу адыгэбзэм и егъэджэныр щыгъэувауэ щытщ Къэбэрдейм. Апхуэдэу Майкопи Адыгейми щыгъэувауэ щытщ. Дэ ди адыгэбзэмкӏэ ди проблемэмрэ мыбыкӏэ мы хамэщӏхэм щыпсэу адыгэхэм я проблемэмрэ зэхуэдэкъым. Дэ ди проблем, ну, псоми адыгэу хъуам ди проблемэр адыгагъэра. Адыгагъэра мыбы кӏуэдар, армыхъум адыгэбзэраӏым. Иджы мыбы конференцэм адыгэбзэр нэхъ къыхэкъузыкӏарэ адыгэбзэм теухуауэ щыта псори. Иджы бзэр мыбзэжмэ, псалъэр щкъуну къуалэбзухэм яхуогуэш, жиӏа мис мы Кӏыщокъуэ Алим. Бзэр щыбзэм, ауэ урипсэлъэн къудейуэ, мыр къыщӏыхьэ, щӏэкӏ, уи махуэ фӏыуэ, нэхъыфӏыжу жыпӏэраӏым бзэр. Бзэр дуней тетыкӏэщ, бзэр псэлъэкӏэ къудейкъым, дуней тетыкӏэщ, жиӏа, дуней еплъыкӏэщ, дуней зегъэкӏуэкӏыура, уи хабзэура, уи бзыпхъура. Ар абы къыхэхауэ бзэ къудейуэ щызэбгъащӏэм дей, мис абдей ар щыкъун щыхъур. Аращи, адыгэм нэхъ нобэ игъэкӏуэда дыдэм, фӏэкӏуэду, щӏэгузэвэн хуей нэхъ ин дыдэр, гузэвэгъуэшхуэр и адыгагъэра. Мы дуней псом кърацӏыхуу, къращӏэу, адыгэ щӏыжаӏэм и лъэпкъыцӏэм и менталитетыр къигъэлъагъуэу ауэдэу лъэпкъ куэд щыӏэкъым. Мыбы и хабзэр, и бзыпхъэр къэзыгъэлъагъуэр и адыгагъэ жыхуиӏэра. Адыгагъэр щымыӏэу адыгэбзэр текӏуэнкӏэ мы дуней зы ӏэмал иӏэкъым. Псэлъэныр пхузэгъэпэщыну, адыгагъэр хэмыту адыгэбзэр щыӏэнукъым. Иджы мис а адыгагъэра конференцэ тщӏыми, сыт ищӏыс тщӏыми, зытеухуауэ щытын хуейр мыхуэдизу къыддекӏуэкӏа хабзэр, мыхуэдизу ди нэхъыжьхэм къытхуахьар, нобэ къагъэса хабзэр здэкӏуэр дэнэ, щыкӏуэдыр дэнэ, щӏыкӏэрыхур зиӏысыр сыт, адыгагъэр щӏытхэкӏыр, щӏыдбгъэдэкӏыр зиӏысыр сыт жиӏэу, мис абы теухуауэ щытын хуей. А адыгагъэр къэдгъуэтыжмэ, абы и гъусэу занщӏэу адыгэбзэри къэкӏуэжыну. Абы зыри гугъу удемыхьу къэкӏуэжын ӏуэхура. Нэхъыщхьэ дыдэу мыбы методикэ ӏэджи къыпогъэлъэгъуэну. Мыдей щӏэсу хъуам псоми методикэ зырыз яӏэжщ. Иджы нэхъыщхьэ дыдэ методикэр, мы дунейм зы методикэ щыӏура. Анэдэлъхубзэр пщӏэну ухуейм ар анэдэлъхубзэ щӏыжиӏэр си анэм и бзэмрэ анэ быдзышу сэ къысхалъхьа си анэм и бзэмрэ си анэр зэрыслъагъумрэ дэлъхубзэ щыжиӏэкӏэ си лъапсэмрэ жиӏэура. Айтӏур зэпхауэ щытура. Иджы уи лъапсэр умылъагъуу, уи лъапсэр зищӏысыр умыщӏу, уи лъапсэмкӏэ уи гур емыӏэу, уи щхьэр абыкӏэ гъэзауэ щымытуэ, уи анэр плъагъуну гукъэкӏыуэ уимыӏэмэ, абы методикэ иӏым ар угъэлъагъуну. Сыт хуэдэ методикэ щыӏэкъым. Анэ сигъэлъагъуфыну методикэ щыӏэкъым. Сэ адэ щезгъаджэхэми си студентхэми ара жесӏэр. Мыдэ щезгъэджахэми ара жесӏэр. Анэ уигъэлъагъуфыну методикэ щыӏэкъым. Абы нэгъуэщӏ гуэру къыхыхьура ар, генетикэм хэтура. Бзэр, анэдэлъхубзэр, апхуэдэу мин бжыгъэ бзэ дунейм тетым анэдэлъхубзэ зритар мащӏэ дыдэ. Хабзэ зритар абы нэхърэ нэхъ мащӏэжщ. Икъукӏэ дыщоуэ дэ ар цӏыхухэр гъуэгурыкӏуэм тету къигъэщӏа ди гугъурамэ. Икъукӏэ дыщоуэ абы дэ нэхърэ нэхъ лъэщ гуэр ди щхьэщыгум итым къыбгъэдэкӏыу абы зэрыхэлъыр ар дэ къыдгурымыӏуэмэ. Анэдэлъхубзэр сабийм къеӏыпхыным нэхърэ нэхъ гуэныхь зэрыщымыӏэр къыдгурыӏуэу щытын хуейура. Ар адэ-анэм къагурыӏуэу щытын хуейуэ. Иджы дэ псори адэ-анэми тетпхэ хъунукъым. Адэ-анэм тепхэмэ, ар абы хэлъмэ, ар абы ищӏэмэ, ар абы къыгурыӏуэмэ, ар ӏэмал имыӏэу и бынми хэлъынущ, езым и фӏыщӏи и щытхъуи хэмылъу хэлъынущ. Ар абы ищӏэӏымрэ адэ-анэ ухъуа щхьэкӏэ адыгэ ухъуащ жиӏэу къикӏкъым. Иджы мис а къомыр зыхэплъхьэжу, мис мыдей дызэдэӏуахэр зыхэтлъхьэжумэ, сытмэ, сыт хуэдэ гупсысэм дыхуэкӏуэ хъуну? Иджы сыт къищтэн хуей мыбыхэм мы конференцэм унафэ гуэр къищтэн хуей. Мы конференцэм адыгэбзэр адэкӏэ игъэкӏуэтэн хуей, адыгэ лъэпкъыр адэкӏэ игъэкӏуэтэн хуей. Мыбы и фӏагъыр, мыбы гулъытэ адыгэбзэм зэрыхуищӏар, ар мыбдей екӏуэкӏам къыщымыну, мыр сытым дей адыгэ лъэпкъым и тхыдэм хэтыну мы нобэ екӏуэкӏа конференцэр. Мыр щӏыхэтынур сэ ар псалъэу зыгуэрым сыкъыдэщӏын хуейуэ, зыгуэрым сыщытхъун хуейуэ, хьэмэ мыдей сыкъагъэтӏысащи, зы псалъэ гуэр къыстохуэ жысӏэу жысӏэураӏым. Ар щӏыхэтынур илъэсищэрэ, илъэсищэм щӏигъу ипэкӏэ Цӏагъуэ Нурий, сэ си къуажэгъу, мыбы къиникӏыжами, сэ си къуажэгъу, си уэрамым, си къуажэм абы и цӏэр зэрихьэу, уэрамым и цӏэр зэрихьэу, школ сыщеджам и цӏэр зэрихьэу Цӏагъуэ Нурий лъэпкъым хуэгъэза псалъэ жиӏэу Гъуазэ газетым къытригъэдзауэ щыта. Илъэсищэм щӏигъу ипэкӏэ. Мис нобэ дерсым сыщӏэсу университетым къыхэзы-, здыхуэкӏуэм къыхэзгъэхьу зы, тӏу, щы, блы, пщыкӏуз жиӏэу къигъэлъэгъуат абы. Мыр мыбы икӏыгъуэр Тхьэ къытхуэкӏуа, мы лъэпкъым Тхьэм мыхуэдэ къыщыщӏа, мыхуэдэ къыщымыщӏын щхьэкӏэ иджы ищӏэн хуейр зиӏысыр сыт жиӏэу илъэсищэм щӏигъу ипэкӏэ ар къигъэлъэгъуат. Мис апхуэдэу мы нобэ зыгуэри дыарэзы хуэдэу, зыгуэри дымыарэзы хуэдэу сэ мис мыдей екӏуэкӏыр илъэсищэ дэкӏа иужькӏи, илъэс щитӏ дэкӏа иужькӏи иджы и зэфӏэкӏыр нэхъ инщи, зэфӏэкӏ хъумапӏэ сытхэр щыӏэщ къызытрадзэнур, СМИ-р мэлажьэри, мыр адыгэм ди тхыдэм хэтыну мис мы нобэ екӏуэкӏа конференцэр. Ди щӏалэгъуэ адыгэр зэ къеджэмэ, ар куэд ӏей фи гугъура цӏыху гъащӏэм и дежкӏэ илъэсищэр, ауэ псынщӏэ ӏейуэ къэсын ӏуэхущи, иджы щӏалэгъуалэм ар зэ ялъагъужмэ, къеджэжмэ, Цӏагъуэ Нурий и гугъакъым ар, апхуэдэ гъащӏэ и тхыгъэм игъуэтыну, абы куэд ӏейм я цӏэ къипӏуэ хъунущ. Иджы зэ къеджэжмэ сэ, Иджы мыр дгъэкӏуэдауэ, щӏалэгъуалэм бзэр ямыщӏэжу абы ирихьэлӏэмэ, дауэ щымытми, мыр дэ къэдмыщтауэращ, амыхъум мыхьэр дэ щхьэкӏэ гузавэу щытат жаӏэн, нэгъуэщӏ зыри къытхужаӏэжын ямыгъуэтмэ. Къащтэми, мис мыбыхэм я фӏыгъэкӏэ дэ нобэ адыгэбзэкӏэ допсалъэ жаӏэнт. Мис апхуэдэу тхыдэм хыхьэн ӏуэхуу къэхъуа. Тхыдэм хыхьэным и мызакъуэу мыр куэду къэдгъэлъэгъуэжу. Иджы мыр сэ сыкъыздикӏа Къэбэрдейм щеджэм я дежкӏэ цӏыхухэр къыщыпсалъэм адыгэбзэр кӏуэдыжыным, адыгэм хуэдиз бжыгъэр кӏуэдыжат бзэуи, кӏуэдыжынщи дрогузавэти, игъащӏэм дунейм сызэрытетрэ адыгэбзэр кӏуэдыжыну си щхьэм зэ къихьакъым зы дакъикъэ. Игъащӏэм си щхьэм къихьакъым апхуэдэ. Даже ар зэрыбгъэкӏуэдыжыну ӏэмалыр къысхуэгупсысынукъым сытӏысмэ. Мыр дауэ згъэкӏуэдыжа хъуну жысӏэу, абы даже зыри егупсысыххэкъым а жыфӏэхэм. Ар щыкӏуэдыжмэ къыщыхъунур Ар а бзэм ахуэдэ хабзэ иӏэщ, диаспорэм щыпсэухэм дей хамэщӏхэм щыпсэум я дейкӏэ кӏуэдыжынкӏэ хъунущ, щримыпсалъэкӏэ, щымыпсэукӏэ. Ауэ уэ укъыщалъхуам дей, уэ уи щӏыпӏэм, абы куэд ӏей елъыта, и хьэуамкӏэ убауэу, и щӏым ущызекӏуэу, и ухуей ухуэмейми уэ зыгуэр хабзэм кӏэрыбгъэхуами, зыкъомым хабзэ уэ Гузэвэгъуэм укӏуэн хуейуэ, хабзэ абы щызекъэбгъэлъэгъуэн хуейуэ, гуфӏэгъуэм уахэтын хуейуэ, уи гъунэгъур адыгэу, уэрамым тетыр адыгэу, уи президентыр адыгэу, щӏэныгъэмкӏэ Бэшхъанхэр псори адыгэу щыщытым и дей, мы бзэр пхуэгъэкӏуэдыну яужь итым, мы бзэр къэзыгъэщӏар уэракъым. Уэ ухуеймэ, уэ зым зумыгъащӏэ, ауэ лъэпкъым бзэр фӏэкӏуэдыну ауэдэ шынагъуэ зы щӏыпӏэ деж щиӏэм. Абы къинэмыщӏ апхуэдэу тхылъ куэд. Ахуэдэу щӏэныгъэ тхылъ куэдми, художественнэ тхылъ куэдми, ахуэдэу куэд лэжьащ адыгэбзэкӏи, абы зыми зыри ищӏэжыфынукъым. Иджы ар ауэ сытми псалъэ жысӏэнщ, жысӏэу жысӏэураӏым, мыбы ди, мыр ди лэжьыгъэу щыту, ар фӏы дыдэу къызгурыӏуэра. Сэ си студентхэм ахэр къыздэсшэну иужь ситат сэ мыбы сыкъыщыкӏуэм иужь дыдэ махуэм билет дымыгъуэтауэра, ар зэзгъэлъэгъунухэр ахэрат. Икӏи къагурыӏуэнутэкъым, икӏи мыбы жаӏэхэр сыт жаӏэу ягъэщӏэгъуэнт адыгэбзэр зэрыбгъэкӏуэдынур дауэ. Езыхэм яхэлъу гугъу зыри демыхьу, езыхэр адыгэу къалъхуэ. Ахэр апхуэдизу гупышхуэу къокӏуэхэри сэ, усакӏуэхэрэ тхакӏуэхэрэ езыр-езырурэ хъуауэ къалъхури, ауэдэу къытхуокӏуэ ахэр дэ дыдей. Щемыджи яхэтщ, хуэмыху куэд ӏейуэ щыӏэщ. Физикэри ящӏэкъым, математикэри ящӏэкъым, ауэдэу куэду щаӏэ. Ауэ адыгэбзэм зэи зэрыхэмыкӏынур бзэр гъащӏэ зэриӏэр къэзыгъэлъагъуэр ара. Зэи зэпымыууэ сэ, мис ауэдэу художественнэ тхыгъэшхуэхэр дунейм къытехьэу, тхакӏуэшхуэхэр дунейм къытехьэу, усакӏуэшхуэхэр дунейм къытехьэу щыщытым и дей бзэм гъащӏэшхуэ иӏэура. Мыбы мыхьэнэшхуэ зэриӏэр куэдрэ къэзыгъэлъагъуэ, мис мыпхуэдэу Иорданием къикӏа пщащэ дахэхэм, мис мыпхуэдэхэр жаӏат, мис мыпхуэдэу елэжьхэт, Иорданием мыпхуэдэу къыщагъэлъагъуэ, Израилым къикӏам мыр жиӏат, Кӏумыху Мухьэдин дэлэжьа цӏыхубзым мыпхуэдэу жиӏат, Калифорнием адыгэбзэр мыбы куэдрэ къэдгъэлъэгъуэжу, къэдгъэлъэгъуэжу къэдгъэсэбэпын материал цӏыхум зыхедгъэхын, Адыгэ гупым дей зыхуэсри мыпхуэдэу ди бзэм тегузэвыхьат, си бзэм щытегузэвыхькӏэ, си лъэпкъым тегузэвыхьат жытӏэу дызэрыпсэун, дызэрылэжьэн ӏуэху щекӏуэкӏа мыбдей. Фӏыщӏэшхуэ мы Анкара дэс хасэми, мы КАФФЕД-ми фӏыщӏэшхуэ хуэтщӏыну, мыбы хэлӏыфӏыхьахэми хуэтщӏыну. Иджы мыбы унафэ къищтэнухэм ящыщу сэ мис мыр жысӏэну сыхуейт. Конференцэр адэкӏэ ягъэкӏуэтэн хуей, конференцэм иджыри къыпащэн хуей. Нэхъ и ӏуэхухэм, адыгэм лъэпкъым и ӏуэхухэм нэхъ теухуаурэ, бзэм и гъусэу лъэпкъым и ӏуэхухэри къытеухуауэ къыхагъэщын хуейщи, япэ дыдэ щӏыкӏэ сэ мы адыгэбзэ езыгъаджэхэм, ар ире Иордание, ар ире Израиль, ар мы Тыркум щрещ, мы иджы мис мыр зыхахащ, ялъэгъуащ, диӏэр зыхахащ, ялъэгъуащи, мы гъатхэ хъухукӏэ ирелажьи, ирагъаджэ цӏыкӏухэр я гъусэу гъатхэм дей сэ Налшыч изогъэблагъэ зы мазэкӏэ, зы мазэкӏэ. Зы тхьэмахуэкӏэ хъунукъым, зы мазэкӏэ. Абы зыри мис иджысту конференцэм къафщтэ апхуэдэ псалъи, абы хуэмыгъэзэщӏэн зыри хэтым, псоми зэрызу теттхэнурэ, ар ди урокхэм щӏэсу, дэ тщӏэр илъагъуу, дыздэкӏуэр ялъагъуу, ди фӏыр ялъагъуу, дызытепсэлъыхьыр зыхахыу, мис мы Иорданием щыщ пщащэ дахэм зэрыжиӏам хуэдэу, егъэджакӏуэм и макъым фӏэкӏ зыхахым жи. Егъэджакӏуэм и макъым фӏэкӏ зыхыумыхыу уэ адыгэ ухъуфынукъым а зымкӏэ. Ухъумэ пщыгъупщэжыну щытщи, иджы ахэр псори Налшыч гъатхэм дей, псори сэ изогъэблагъэ Налшык гъатхэм ирихьэлӏэу егъэджакӏуэхэри ирагъаджэхэри. Ауэ щыӏэну, зы мазэкӏэ щыӏэну къытхэтыну. А Кавказым къикӏауэ къыщалъхуауэ, Къэбэрдейм къыщалъхуауэ, Майкоп къыщалъхуауэ, зэ закъуэ ар къыгурыӏуэу, ар абы зэрыщыщыр ищӏэу, зэ закъуэ а щӏым темыувам, адыгэкӏэ узэрыщыгугъынышхуэ щыӏэу къыщӏэкӏынукъым. Ар абы нахуэу щытын хуей. Япэ дыдэ къызэрыщӏидзэнур ар езыр къызыхэкӏа и лъапсэр илъэгъуауэ щытын хуей. ӏэмалыншэу щытын хуей бзэр. Мис иджы нэху щащи сэ ӏэмалыншэ сэ зызмытхьэщӏыну. Ӏэмалыншэӏэ? Ну, зы сыхьэт сыщысын, сыхьэтитӏ сыщысын, ауэ зызмытхьэщӏу хъунукъым, ӏэмалыншэ зыгуэр. Сымышх хъунукъым сымэжалӏэри. Мис апхуэдэу ӏэмалыншэу щытын хуей адыгэбзэр, анэдэлъхубзэр. Си анэр слъагъуныр ӏэмалыншэу щытын хуей. Ар мыӏэмалыншэмэ, абы щхьэ щӏыдэзгъэх хъуну, ар згъэкӏуатэ хъуну. Мис апхуэдэу ӏэмалыншэу щытын. Ар ӏэмалыншэ щыхъуну сэ сыадыгэщ жиӏэн хуей. Сэ сыадыгэщи, адэкӏэ адрейхэр абы и гъусэу псори къакӏуэурэ. Адэкӏэ ӏэмал имыӏэу мы конференцэм псалъэ жиӏэну сэ сыкъыщыкӏуэм щыгъуэ сэ си ныбжьэгъухэм, сэ сызыхэтым къызжаӏауэ дытепсэлъыхьауэ, мыр мазэ хъуауэ, мыр дэндей щыӏэу сыту къытридгъадзэу дытепсэлъыхьу щытщи, фӏы дыдэу ялъагъуу мы КАФФЕД-м и тхьэмадэ Шэрэлыгъуэ Уэрджид ныщыкӏуам де, фӏы дыдэу ялъагъуу и псалъэр жаӏэжу, зыпадзыжу, кӏэлъыплъу, интернетым къралъхьэжу къагъэлъагъуэу щытщи, гъащӏэ Алыхьым кърит, Алыхьым хущӏигъэхьэ. Мы Къэбэрдейм щекӏуэкӏ зауэм теухуауэ мы конференцэм адыгэ гуп щызэхыхьакӏэ, конференцэм зы псалъэ закъуэ жиӏэн хуей. Бзэм сыт дэ дыщӏытепсэлъыхьыр а ӏуэхум къыщытфӏэмыӏуэхукӏэ? Илъэс тӏощӏым щӏигъуащ диаспорэ МЧА къызэрызагъэпэщри, цӏыху минищ нашэжауэра, ари МЧА-ракъым нэзышэжар. Езы и нэхъыбэр езыхьэр нэкӏуэжауэра. Нытӏэ илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ цӏыху минищ яукӏа щӏалэгъуалэ защӏэу. Абыхэм адыгэбзэ къабзэ яӏурылът, хэт адыгэбзэ къиухат, лъэпкъым и цӏыхухэт, щӏэныгъэлӏхэт, щӏэныгъэрылажьэхэт, еджахэт, кӏи ди цӏыхухэт, щӏэблэ хъуну дызыщыгугъыр, бзэ хъуну, хабзэ хъуну дызыщыгугъыр ахэрат. Икӏи мыбдей дэ Къэбэрдейм къикӏам зы цӏыху къытхэтым, и унагъуэм щыщ ирехъу, къыдалъхуауэ щрет, и гъунэгъуу щрет, и благъэу щрет, зыгуэр зыфӏамыукӏа. Зауэри емыкӏуэкӏ хуэдэу щытуэ, яукӏащи жыпӏэ мыхъуну. Мыхуэдиз адыгэ зыхыхьэри, зы псалъэ абы теухуауэ жаӏакъым жыпӏэу, ар зыхуэпщӏыж хъунукъым, ар хабзэм къезэгъкъым. Мис абы теухуауэ зы псалъэ закъуэу жиӏэну сыхуейт конференцэм. Адэкӏэ дэ мыр зэрыдгъэбэтэжынур, дэ дызэдгъэлъэпӏэжынур ар зы ӏуэхущ, ауэ нэхъыщхьэу адэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэнур иджы. Мы конференцэр зыгуэрым и пщэ дилъхьэн хуейуэ къыщӏэкӏынщ адэкӏи, фӏы дыдэу егупсысауэ дэ ди гуапэ хъуауэ япэ конференцэр Иорданием щекӏуэкӏа. Етӏуанэ конференцэри хуэфащэ дыдэу мис мыуэду дахэу екӏуу Анкара щекӏуэкӏащ. Ещанэр къызытехуэр дэрама икӏи дыкъикӏуэтым, е сызэреплъамкӏэ, дыкъыщыкӏуэми дызэрегупсысамкӏэ, е Майкоп къытохуэ, е Налшыч къытохуэ. Майкопым жиӏэнур, Батырбий жиӏэнум сежьэнщи, жиӏэм деплъынщи, къызытрагъахуэм дэрама, Налшычырамэ, дыкъыдогъэгугъэ, дэри абы Хабзэ хэлъу, бзыпхъэ хэлъу дэри ар едгъэкӏуэкӏыну, гъэщӏэгъуэн ӏэджи зэхэфхыну. Абыкӏи дыкъикӏуэткъым а ӏуэхум теухуауэ. Мыбы иджыри ттхыжынщ, Эргун де дэрэ дытӏысынщи, зы-тӏу-щы жытӏэу ттхыжынщи, ди жаӏахэр, жаӏэжынухэр, жытӏэжыну дызыхуейхэр, къыщӏыдэлъэӏуахэр фэттыжынщи, фэ тэмэму ифтхэжынщ. Фи жагъуи фымыщӏ, Уэджит уи жагъуи умыщӏ, мыбы псалъэ лейуэ жысӏэну сыхуейуэ араӏым, ауэ сэ сыхэту, сэ Сирием нэкӏуэжахэм нэхъыбэу мис мыбдеж хэтхэм ящыщу ядэлажьэу, адыгэбзэ езгъаджэу, урысыбзэ езгъаджэу, сымаджэщым зышэу сыту яхэтыр, ну дэ зы гуп дохъури, ахэр псори къызэлъэӏужа. Мыбы ахъшэ зэхуахьэсауэ щытащ. Ар сызэрыкӏуэжу къызэупщӏыну, абы адыгэбзэ ӏуэху щекӏуэкӏкъым, адыгэбзэ проблемэ яӏэми, ахэр абы проблемэшхуэу яӏэр Сириеращи, занщӏэу къызэупщӏыжынущ. Мы фӏы дыдэу Уэджит ныщыкӏуам лӏыгъэ хэлъу къэпсэлъа. Ещхьу мис мыр Тыркум къикӏа, КАФФЕД-ым къыбгъэдэкӏащ, жери ахъшэ зэгъусэ нихьауэ щыта. Зыри результат икӏэ тлъагъужакъым. Махуэ къэс къыщӏоупщӏри, тхуеупщӏыж жаӏащи, ауэ сыноупщӏыжурэ жызмыӏэжу хъунукъым. Жэуапыр сымыхьыжу хъунукъым, Уэджит. Мыр жиӏащ жысӏэу. Аращи, иджыри къэнаӏэм итӏани жытӏынщ, ттхынщи, къыхуедгъэхьыжынщ. Къысхуэвгъэгъу, махуэ.